Pemirsa yang baik hati, selamat datang di channel Horor Keweden. Kali ini kita akan bercerita tentang sebuah pengalaman yang dialami oleh seorang mahasiswa yang tinggal di kota Semarang. Baiklah, simak dan dengarkan. Namaku Ardi Setiawan. Tahun 2017 lalu, aku kuliah di sebuah kota di Jawa Tengah. Tepatnya di kota Semarang. Aku tinggal di sebuah kos putra yang letaknya tak begitu jauh dari kampus. Bangunannya 2 lantai. Dan aku menempati kamar nomor 3 di lantai 2. Saat itu aku masih menjadi penghuni baru. Awalnya semua terasa normal, sampai suatu saat aku mulai memperhatikan sesuatu yang aneh. Sesuatu yang aneh dari kamar nomor 5. Kamar itu letaknya di ujung lorong lantai 2. Pintunya selalu tertutup rapat dan lampunya mati. Tapi rasanya ada yang tak beres dengan kamar itu. Aku pernah bertanya pada anak-anak kos lainnya, dan jawabannya sama. Kamar itu kosong, udah lama gak ditempati. Tapi malam itu segalanya berubah. Sekitar pukul 1 pagi, aku keluar kamar. Tujuanku ke kamar mandi, karena perutku merasakan sakit yang bukan main. Dan saat aku lewat di depan kamar nomor 5, aku heran bukan kepalang. Aku mendengar suara yang sangat pelan. Itu suara perempuan. Dia seperti sedang menangis kesakitan. Aku diam dan mencoba mendengar lebih jelas. Dan ya, tak salah lagi. Itu suara tangisan. Tangisan seorang perempuan. Aku heran dan berpikir sejenak. Ini kan kos putra, gak mungkin ada perempuan. Aku berbicara sendiri di dalam hati. Aku buru-buru balik ke kamar, dan malam itu aku tak bisa memejamkan mata barang sekejap. Pikiranku was-was dan memikirkan apa yang terjadi sebenarnya. Ketakutan mulai merayap, meskipun malam itu aku mencoba untuk terus menghilangkan pikiran yang membuat bulu kuduku merinding. Namun aku bersyukur malam itu aku bisa melewatinya dan tak mendengar suara itu lagi. Keesokan paginya, aku sengaja menceritakan kejadian semalam pada salah satu kawanku. Edo namanya, seorang penghuni kos yang menempati kamar nomor 4, yang posisinya persis di sebelah kamar nomor 5. Setelah dia mendengar ceritaku, dia hanya mengangguk. Kemudian ia bilang, "Loh, ternyata kamu juga dengar suara itu ya? Udah, mulai tar malam jangan keluar kamar lewat jam 12. Kalaupun dengar suara kayak gitu lagi, pura-pura aja gak denger, oke?" Setelah beberapa malam berlalu, aku mengikuti saran Edo dan hasilnya aman. Namun di sebuah malam berikutnya, aku terpaksa harus bergadang. Waktu itu tepat malam Jumat. Aku tak ingat itu Jumat Kliwon, Legi, Pahing, atau apapun. Yang jelas aku ingat betul jika malam itu aku harus menyelesaikan tugas kampus. Namun saat aku sedang serius mengerjakan tugas, tiba-tiba lampu kamarku mati. Cuma lampuku, yang lain nyala. Bergegas aku ambil HP untuk kujadikan senter. Dan kemudian aku terpaksa keluar kamar. Lalu saat aku keluar kamar, aku melihat pintu kamar nomor 5 terbuka sedikit.
Aku heran saat kulihat dari kejauhan, dalam kamar itu sangat gelap. Tapi aku bisa melihat sesosok bayangan. Bayangan tersebut membelakangi pintu. Memiliki rambut panjang, badan kurus, dan diam saja menghadap ke tembok. Seketika aku langsung mundur. Pelan-pelan, kututup pintu kamar dan menguncinya. Lalu aku lari dan duduk di pojokan. Tak lupa aku membaca doa yang ku tahu. Malam itu aku tak bisa tidur untuk kesekian kalinya. Dan tugasku tak terselesaikan. Keesokan paginya, aku beranikan diri datang ke pemilik kos. Pak Jumadi namanya. Aku ceritakan semua pengalamanku ke Pak Jumadi. Dia diam sebentar, lalu bilang, kamar itu dulu pernah dihuni mahasiswi. Dia bunuh diri di situ. Sejak itu, siapapun yang tinggal di kamar itu tak pernah lama, karena selalu diganggu. Akhirnya kamar nomor 5 dikunci permanen oleh Pak Jumadi. Dan sampai aku lulus, kamar itu tetap kosong. Tapi terkadang di malam-malam tertentu, tangisan itu masih suka terdengar. Aku tak tahu siapa dia, tapi satu hal yang pasti, dia belum pergi.